Glúir cainte faoin na fágla arcaí agus arcaí nua ar Tuairisc le seachtain. Cén fá? Bunan an caintear fad le iniúchadh ar an Tuairisc faoi ceann de na príomhspriocanna atá leagadh síos ag an stát don Gaeilge. Sin gur cainteoirí Gaeilge a bheits an fiche fan chéad de arcaí nua na seirbhíse poiblí faoi dhearú na bliana fiche trotha. Is ar waithe le fios a chur ar na seirbhíse Gaeilge a tar fáilón stát atá an reachtaíocht seo. Mar sin, go dtí go ddíireach atá sa reachtaíocht. Cé nach bhain focail nua san nacht, deirtear gur fiche fan chéad de na daoine a arcathair ag an teirbhís poiblí atá gceist. Is minic an focail uaillmhíonach luaite leis an sprioc fiche fan chéad, agus bhí airreasan ón tús faoi cad sa deocu na cainteoirí Gaeilge seo go léir. Ach ní raibh aon airreas riamh an faoin bhrí a bhain leis an sprioc. Fiche fan chéad de arcaí nua a bhí a gceist, agus han daoine a bhí a gobar sa teirbhís poiblí hana héin. Conas gur cainteoirí Gaeilge bheith fiche fan géad den a harcaí nua a chuig an seirbhís poiblí roimh deara fiche trocha. Ní hé an Tuairisc stáit amháin na gur arcaí nua a bhí a gceist. A rís agus a rís eile tugadh an rud céarna le fis sa dáil, i cruinnithe cáistí iarraidh, i dúra scalacha an coimisinéir teanga, i breasfáis Rialtais, sna main agus fiú a gláir an Rialtais. Léirigh iniúchadh Tuairisc gur curú tús le hiareacht an fiche fiche dá brí eile bhainte san reachtaíocht. I mí dhearú fór fiche fiche dá, i cruinniú den choiste cóirleach náisiúnta a bunaíodh le plána albú han an sprioc fiche fan chéad a bhaint amach, dúrú gur ceart na fágla arcaí nua a hachant íon uair a bhí an sprioc a phlé. I mí na nálach na bliana sin, dúrú i cruinniú eile go bhféadí líon leathan daoine a chur san airú faoin fiche fan chéad ó tharla nach bhfuil an focail nua luaite sa nacht. Agus tugadh le fis ag an cruinniú fásta go raibh an tuiscint chéarna ag an coimisinéir teanga nach arcaí nua a bhain a bhí a gceist sa sprioc. Dúrú mar hampla go bhféadí daoine a dhéanann cuasaí Gaeilge agus a aon ardaithe céim a chur san airú. Léirigh an scagadh a deanta a gin ar chapaisí agus ar dhíosparachtaí gur stopú ar fad in dhé sin de bheith caint faoi arcaí nua. Go mbeadh for mór sprioc na reachtaíochta amach is é sin go mbeadh fiche fan géad deacra chuig an airneall poiblí iniúil sa Gaeilge faoi 2030. Mar sin is casa go bhfuil iarracht arsúil leagadh a dhéanú ar cheann de mhór spriocanna an stáit a leith na Gaeilge. Ach an darlathaí aon rud faoi, dear agus ó snadaí caithear le choiste Gaeilge an Iarraidais, go bhfuil ceisna le freagairt ag an choiste cóirleach faoi cén fá a bhfuil iarracht ar ban brí nua a bhaint as an slí, agus tá sé géirí orthú teacht go dtí teacht lein han an scéal a phlé. Chur Tuairisc trí cheist ar bhain na Gaeltaide faoin scéal seo, cinúair a stacraíodh go munthí brí nua as an slí faoin sprioc fiche fan chéad, cé a thacraí go munthí brí eile as, agus an mhuir an rinn aon chomhlaidé faoin athrú seo. Níor ragar an rinn aon cheann de na ceisna bhí ag Tuairisc ach dúirt siad gur fiú an nóta nach bhfuil an focail nua sa nacht, agus gur gró den coimisinéir teanga é brí a bhaint as an reachtaíocht teanga. Dúirt Léirigh ó ifig an coimisinéir teanga le Tuairisc gur bheith an tuiscint atá ag an ifig sin go mbaineann an dlí le harcaí nua chun na seirbhíse poiblí.